Oye, ahora me ayudas con... ¿Otra vez estás llorando por tu ex? Bro, eres un chiste, ya... te dejo solo. Hermanita, ¿estás llorando? Fue tu novio, ¿verdad? Ese tipo no sabe con quién se mete. Si toca a mi hermana, se las ve conmigo. Mamá, ya se acabó el... No, mamá, no llores, no llores. Todo va a estar bien. Aquí estoy contigo. Tranquila, dame un abrazo. Papá.